amser, the time. Amser. Faint o'r gloch ydy hi? What time is it? Faint o'r gloch ydy hi? Mae hi'n. It is. Mae hi'n. You might recognise mae hi'n from she is. Therefore, the time is feminine. Mae hi'n. It is. Also, she is. O'r gloch. O'clock. O'r gloch. Just like the English, the number would come before o'r gloch. For example, 6 o'clock, chwech o'r gloch. If you wanted to say midday or midnight, you could use hanner dydd, hanner nos. Hanner dydd, midday, hanner nos, midnight. Hanner awr wedi, half past. For example, 8:30, hanner awr wedi 8. 8:30, hanner awr wedi 8. Chwarter wedi, chwarter I. Quarter past and quarter to. You'll notice wedi means past and I means to. For example, 10:15, chwarter wedi 10. 10:45, chwarter I 10. 5 munud wedi, 5 munud I. 5 minutes past and 5 minutes to. For example, 5 minutes past 2, 5 munud wedi 2. 5 minutes to 2, 5 munud I 2. 10 munud wedi, 10 munud I. 10 minutes past, 10 minutes to. For example, 10 minutes past 11, 10 munud wedi 11. 10 minutes to 11, 10 munud I 11. 20 munud wedi, 20 munud I. 20 minutes past, 20 minutes to. For example, 20 minutes past 3, 20 munud wedi 3. 20 minutes to 3, 20 munud I 3. 5 munud ar 20 wedi, 5 munud ar 20 I. 25 minutes past, 25 minutes to. For example, 25 minutes past 8, 5 munud ar 20 wedi 8. 25 minutes to 8, 5 munud ar 20 I 8.